C'est le milieu du jour. Le ciel est sombre. Devant moi, il y a la mer. Aujourd'hui, elle est plate, lourde, de la densité du fer. Et sans plus de force, on dirait. Entre le ciel et l'eau, il y a un large trait noir. Il couvre la totalité de l'horizon. Il est de la régularité d'une rature géante, de l'importance d'une différence infranchissable. Il pourrait faire peur. Dans la glace de ma chambre, droite, voilée par la lumière sombre, il y a mon image. Je regarde vers le dehors. Les voiliers sont encore là, immobiles, sur la mer de fer. Encore dans le mouvement de la course, où il les a surpris ce matin, l'évanouissement du vent. Je me regarde. Je me vois mal dans la vitre froide de la glace. La lumière est si sombre. On dirait le soir. Je vous aime, au-delà de mes forces. Je ne vous connais pas. Voici, qu'entre l'horizon et la plage, un changement commence à se produire dans la profondeur de la mer. Il est lent. Il arrive avec retard. Contre mon corps, ce froid de la vitre, cette glace morte. Je ne vois plus rien de moi. Je ne vois plus rien. Voici. Je recommence à voir. Devant moi est née une couleur. Elle est très intense, verte. Elle occupe une partie de la mer. Elle retient d'elle beaucoup dans cette couleur-là. Une mer. Mais plus petite, vous voyez. Une mer dans le tout de la mer. La lumière venait donc de là, du fond de la mer, d'un trop plein de couleurs dans sa profondeur. Et le contre-jour venait de son jaillissement de toutes parts au sortir des eaux.
La mer devient transparente, d'une luisance, d'une brillance d'organes nocturnes. On dirait, non d'émeraude, vous voyez, non de phosphore, mais de chair. J'ai fermé les portes et les fenêtres de ma chambre. Je suis revenue très vite pour vous écrire. Je me tiens là, avec vous, dans la découverte de la plage. Je me suis éloignée de la glace. Je me regarde. Les yeux sont bleus, dit-on. Les cheveux, noirs. Vous voyez? Bleus. Les yeux. Sous les cheveux noirs. Que je vous aime à me voir. Je suis belle. Tellement à mon être étrangère. Je vous souris et je vous dis mon nom. Je m'appelle Aurélia Steiner. Je suis votre enfant. Vous n'êtes pas informé de mon existence. Vous ne pouvez pas me faire signe. La mort vous retient de me voir. Je le sais. Et moi, je vois votre mort comme une illusion passagère de votre vie. Celle, par exemple, d'un autre amour. Cela m'est égal. Je suis informée de vous à travers moi. Ce matin, par exemple, par cette épouvante soudaine, sans objet apparent, j'ai été informée de notre ressemblance profonde devant le hasard du désir. Parfois, d'autres que vous, d'autres viennent. Ils ont quelquefois l'âge que vous auriez eu. Dans un monde où vous n'êtes pas en vie, ils peuvent me tenir lieu de notre rencontre. Par la longueur et la gracilité adolescente du corps que je vous vois. Par la maladresse de votre approche, l'impatience douloureuse et parfois les larmes. Et parfois aussi ces appels à l'aide au bord du plaisir, il n'y aurait pas si loin entre eux et vous, si vous, vous aussi, vous pouviez vagabonder aux escales dans les rues des ports. Je leur donne mon corps frais et ils le prennent. Ils lui parlent. Ils disent qu'ils l'aiment.
Il crie, il pleure, il essaie de blesser. Je laisse faire. Qu'il fasse, qu'il pénètre, qu'il crie aimer, qu'il pleure. Vous auriez pu être l'un d'eux, sauf que vous, vous m'auriez vu. Vous auriez remarqué celle-ci, ce corps laissé, livré, cette jouissance emportée loin de vous et de laquelle celle-ci ne veut pas revenir. La mer, on dirait. Son bruit, au bas de la ville. Les yeux fermés, je vous aurais demandé, comment êtes-vous? Blond? Un homme du Nord? Aux yeux bleus? Vous auriez, mais à peine, tardé à me répondre. Aux yeux bleus, oui, mais aux cheveux noirs. Noirs, oui. J'aurais demandé, vous cherchez quelqu'un? Quelqu'un dont on vous aurait parlé? Vous dites, c'est ça. Vous auriez repris. C'est ça, oui. Quelqu'un que je n'ai aucun moyen de reconnaître et que j'aime au-delà de mes forces. Je demande. Aurélia Steiner? Il ne répond pas. Il s'éloigne de moi. Il crie. Comment savez-vous? Je dis que j'ai entendu parler d'elle par des voyageurs en escale. Il demande. Il pleure. Je dis oui. Tous étaient des hommes à cheveux noirs. Dans la chambre fermée de la plage, seule, je construis votre voix. Vous racontez, et je n'entends pas l'histoire, mais seulement votre voix. Celle du dormeur millénaire. Votre voix écrite désormais. Amincie par le temps. Délivré de l'histoire. Vous seriez parti en courant. Et j'aurais entendu appeler dans la ville ce nom-là, Aurélia Steiner. J'aurais suivi la retombée du bruit des deux mots. Jusqu'à leur disparition. Et à mesure, j'aurais entendu la rumeur montante de la mer. Il n'y aurait pas eu de vent. Je me tiens toujours dans cette chambre sombre, face à la mer. Je suis seule dans cette maison depuis des années. Tout le monde en est parti pour rejoindre des zones plus calmes de la terre.
à cause des tempêtes. Ici, terrible. Dans l'après-midi, une lente dislocation s'est produite entre les eaux vertes et noires de la mer. L'immense flaque est devenue bleue. Le mouvement est revenu. La mer a frémi comme sous le coup d'un vent soudain. Or, il n'y avait pas de vent. C'était le soir qui arrivait. J'ai ouvert les portes et les fenêtres de ma chambre et une douce lumière est entrée. L'horizon était redevenu habituel, lisse et dégagé. Ma mère, morte, en couche, sous les bas-flancs du camp. Brûlée morte, avec les contingents des chambres à gaz. Aurélia Steiner, ma mère. Ma mère regarde devant elle le grand rectangle blanc de la cour de rassemblement du camp. Son agonie est longue. À ses côtés, l'enfant est vivante. Toute la mer est redevenue bleue. Comme toujours à cette heure-ci, vous voyez, il y a une forte clarté, juste avant le rougeoiement de la nuit. Je pleure, sans tristesse, le soir qui tombe sur l'absence, toujours. Voici les grandes plages d'orange et d'or du ciel, au-dessus de la mer. Sous la couleur, elles brillent, déjà décolorées. Voici que l'or du ciel devient laiteux. Et puis, gris. Je ne peux rien. Je ne peux rien contre l'éternité que je porte à l'endroit de votre dernier regard, celui sur le rectangle blanc de la cour de rassemblement du camp. C'était des jours d'été. La mort vous gagnait. Vous voyez encore, je crois. Mais déjà, vous ne souffriez plus. Déjà atteinte d'insensibilité. Vous baignez dans le sang de ma naissance. J'étais à côté de vous, dans la poussière du sol. Autour de vous, dur
et craquer de soleil cette terre allemande, cette terre étrangère, cette lumière, cet été parfait, ce ciel de chaleur. Devant vous, le rectangle blanc, où il meurt. La tempête est arrivée dans la nuit. Un peu après minuit, le vent. Et puis ensuite, elle, la mer. Elle s'est pliée à ce vent. Elle l'a suivi. Elle est montée à l'assaut de la ville. Elle a escaladé, envahi. Elle a cassé. Elle a fracassé. Elle a crevé les murs, les portes, les vitres. Elle a emporté des toits, et la ville est restée ainsi, ouverte, béante, sur le vent. J'écoutais les cris de la mer. Juste avant l'aurore, dans la blancheur livide, les grands réservoirs à sel ont éclaté. Le sel s'est répandu dans la mer. Sa salinité est devenue mortelle. Elle est passée en quelques secondes de la vie à la mort. Le jour s'est levé. Alors, alourdie, empoisonnée, la mer s'est calmée. Dans le rectangle blanc de la cour de rassemblement, Aurélia Steiner distingue encore le pendu. Voleur de soupe qui gigote au bout de sa corde. Trop maigre, trop léger, il n'arrive pas à se pendre de son propre poids. C'est le matin du deuxième jour. Ma mère, 18 ans, se meurt. Devant elle, au bout de sa corde, il l'appelle, il crie d'un mot fou. Elle n'entend déjà plus. Ici, c'est l'endroit du monde où se trouve Aurélia Steiner. Elle entend que le monde entier se débat contre la même peur. Elle voit que le centre de la peur se déplace, qu'il tourne autour d'elle, Aurélia Steiner. Elle voit que le monde entier la craint, elle, Aurélia Steiner. Le lendemain matin, la ville est encore ruisselante. La mer se retire des terres, des rues, des parcs, des cathédrales.
Les bateaux du port sont couchés sur leurs flancs. Les plages sont recouvertes de poissons morts. Dans le ciel glacé, le soleil est cru et plein. Toute la ville s'endort dans ce plein jour, tranchant du ciel d'orage. Je sors dans la ville endormie, sous le soleil effrayant. La mer est là, dans des sursauts. Elle crie encore, et puis elle se rendort. Un sommeil d'enfant, traversé de cauchemars. La ville est blanchie par le sel. Dans le chaos où la mer l'a laissée. Je marche. Petit à petit, sans que j'en sente rien venir, vous me revenez de l'exil, de la nuit, de l'envers du monde, cette ombre noire dans laquelle vous vous tenez. Vous traversez la ville. Je vous vois rejoindre un hôtel du port. Aujourd'hui, vous êtes un marin à cheveux noirs, grand. Toujours cette maigreur de la jeunesse ou de la faim. Vous vous êtes retourné, vous avez hésité, et puis vous vous êtes éloigné. Je sais que la nuit venant, vous irez du côté de cette rue et que vous la chercherez. Elle, celle que vous avez croisée ce matin dans la ville et que vous avez regardée. À cause de cette robe légère, peut-être, et de ce regard bleu sous les cheveux noirs. Je suis allée me coucher sur la profondeur de la mer, face au ciel glacé. Elle était encore fiévreuse, chaude. Petite fille, amour, petit enfant. Je l'ai appelée de différents noms. Dorelia. De celui d'Aurélia Steiner. Dans sa profondeur encore, elle se débattait entre l'épuisement et l'envie de tuer. Quelquefois, de grands mouvements la soulevaient. Amour. Toutes ces choses qui disent pour nous, toi, enfant, la mère. Je lui ai raconté l'état de la ville. Et puis, je lui ai parlé de l'histoire. Elle était sous mon dos, épaisse de 10 mètres, de 800 mètres. Qui sait, la différence inexistait. Sa surface était purement illusoire. Une déchirure ouverte, une soie d'air glacé. Je lui ai parlé longtemps. Je lui ai parlé de ses amants du rectangle blanc, de la mort.
J'ai chanté. Je lui parlais et j'entendais l'histoire. Je la sentais sous moi, elle, la mère, de la force irréfragable de Dieu. Quand je suis rentrée, un marchand de journaux criait le titre de la colère de la mère. Dans ma chambre, j'ai rincé mon corps et mes cheveux à l'eau douce, et puis j'ai attendu le jeune marin aux cheveux noirs. C'est en l'attendant lui que je vous écris. C'est tremblante du désir de lui que je vous aime. Je les rassemble à travers vous et de leur nombre je vous fais. Vous êtes ce qui n'aura pas lieu et qui comme tel se vit. De tous, vous ressortez toujours unique, inépuisable lieu du monde, inlassable amour. Vous êtes enfin mort. On vous a dépendu. Vous êtes allongé, recroquevillé sur vous-même, dans une pose négligée, ensommeillé, d'enfant. Le rectangle blanc de la cour est vide, excepté votre corps. Les amants sont morts. Vous aviez volé de la soupe pour la petite fille, Aurélia. On vous avait découvert, on vous avait pendu. Au-dessus de vous, trois jours durant, le ciel allemand. Devant vos yeux, ce ciel, plein d'eau et de pluie féconde. Vous avez appelé trois jours durant, au bout de votre corde. Vous avez crié, répété sans fin, qu'une enfant nommée Aurélia Steiner venait de naître dans le camp. Vous avez demandé qu'on la nourrisse. Qu'elle ne soit pas donnée aux chiens. Vous avez hurlé, supplié le monde, qu'on n'oublie pas la petite Aurélia Steiner. Vers le soir du troisième jour, on vous a tiré une balle dans la tête pour mettre un terme à ce scandale. Elle était morte le matin. À ses côtés, l'enfant.
Les mots, Aurélia Steiner, n'ont plus résonné dans le camp. Ils ont été repris ailleurs, dans d'autres étages, dans d'autres zones du monde. Vers le soir, ici, il y a toujours des coups de lumière à l'horizon. Même si le temps a été couvert durant tout le jour, de même s'il a plu. Les nuages, pendant un instant, s'écartent et laissent passer de la lumière du soleil. Le soir encore, je l'ai vu. À ce coup de lumière sur la mer endormie. J'ai fermé les yeux. Je viens de le faire. J'ai cessé apparemment de vous écrire. Ainsi, parfois, je vois la couleur liquide et bleue, des yeux vides, déjà pris par la mort, du jeune pendu de la cour de rassemblement. Je vois aussi sa jeunesse, 18 ans aussi, et qu'il avait cependant atteint sa taille définitive. Je ne sais pas son nom. C'est curieux, vous voyez. Je ne vois pas la mer sous le bas-flanc. Rien d'elle. Sauf le geste de cacher l'enfant. Le marin à cheveux noirs est derrière la fenêtre. Il me regarde. Il me demande d'où je suis. Je dis ne pas savoir. Il me dit qu'il était sur la plage. Il ne se souvient pas bien de celle qu'il a rencontrée dans la ville ce matin. Il dit avoir rencontré une autre personne. Je lui demande de laquelle il a le désir. Il me dit de celle du matin. Je lui dis que c'était moi. Je lui dis. Je vais vous donner un nom. Vous allez le prononcer. Vous ne comprendrez pas pourquoi. Et cependant, je vous demande de le faire. De le répéter. Sans comprendre pourquoi. Comme s'il y avait à comprendre. Je lui dis le nom. Aurélia Steiner. Je l'écris sur une page blanche et je lui donne. Il déchiffre lentement. Puis il me regarde pour savoir s'il a correctement lu. Je ne dis rien.
Je m'allonge près de lui. Il répète le nom. Il voit que je l'écoute. Il est maladroit tout d'abord, ne sachant pas dans quelle langue le dire. Et puis ensuite, il jette le papier. Il vient vers moi. Il me parle avec le nom. Il dispose, dirait-on, d'un temps très grand devant lui. Immense. Il commence à découvrir le corps de Aurélia Steiner. Elle ne regarde toujours pas, les yeux fermés sur le rectangle blanc de la mort. Parfois il dit le nom tout entier, parfois il dit seulement le prénom, parfois le nom seul. Il ne sait plus dire aucun autre mot. Il est dit dans des baisers, les lèvres contre la peau. Il est dit à voix basse. Il les crie. Il les appelle à l'intérieur du corps, contre la bouche, contre le mur. Parfois, il s'immobilise. Alors, il perd la mémoire des noms, dirait-on. Et puis, tout bas, de nouveau, il les dit. Dans un effort douloureux. Comme si leur profération elle-même était douloureuse. Il dit Juden. Juden Aurelia. Juden Aurelia Steiner. Il se tient à l'entrée du corps d'Aurelia Steiner. Et il reste là, toujours dans le soin extrême de mener le supplice jusqu'à son terme. Puis il entre dans le corps, dans un mouvement très lent, inverse de celui de son emportement. Il entre dans le corps d'Aurélia Steiner. La lenteur fait crier les amants. De nouveau, il dit les noms. Il les répète tout bas, encore. Il a encore dit le nom. Il a encore répété, mais sans voix, dans une brutalité qui s'ignorait, avec un accent inconnu. Je me suis réveillée au petit jour. Le marin à cheveux noirs était allongé sur le sol de ma chambre. Il me regardait.
J'ai entendu qu'il disait que ses yeux le brûlaient d'avoir regardé la beauté d'Aurélia Steiner. Que son bateau partait à midi, mais qu'il ne serait pas à bord. Que le bateau partirait sans lui. Qu'il désirait rester avec Aurélia Steiner, quoi qu'il advienne de lui. J'ai dit que je n'appartenais à personne de défini. Que je n'étais pas libre de moi-même. Je m'appelle Aurélia Steiner. J'habite Vancouver, où mes parents sont professeurs. J'ai 18 ans. J'écris.